Vannituba on küll üks selline koht kodus, kus me võiksime end kogu aeg hästi ja mõnusalt tunda. Mida uut on selles vallas? Ja olen nõus, et vannituba on tänaseks selline keskne koht. Viimaste aastate olude sunnil on inimesed sunnitud olema eemal spaadest. Pühendanud ennast oma vannitubade renoveerimisele ja uuendamisele. Et täna võiksime siin esitada tegelikult küllaltki viimistetud ja terviklikku kollektsiooni, mis peaks siis vastama erinevatele ootustele inimeste poolt. Millised tooted on tõeliselt uuenduslikud? Tegelikult nad on arenenud sellisteks. Kõige uuem mööbel nõudlikumale kliendile on Carree vannitoa mööbel. See on tõeliselt eksklusiivne tammes pooni viimistluses ja täis tammest käepidemetega väga moduleeritud ja erinevatesse vannitubadesse sobib mööda. Teine värvitud, elegantne, üle maitsete sobituv mööbel on Viida. Seal on hästi rikalik ja lai modulatsioon. Inimesed saavad kombineerida seda erinevates ruumisuurustes. Kõige uuem vann, mille oleme teinud, on Kadee. See on siis täis kivimassist väga pehme ja elegantse servajoonega kivivann, 170 pikkus. See on praktiliselt universaalne pikkus just nimelt Eesti turule. Seda vanni pakume ka erinevates värvitoonides. Oleme ka uuendanud oma olemasolevat mööblit. Formale oleme teinud facelifti, ehk siis uuenduse oleme teda täiendanud uute käepidemetega, teinud sahtlisüsteemid mugavamaks ja pakume seda ka väga mitmes uuendatud värvipaletis. Samuti on see mööbel kombineeritud meie uue Nova valamuseeriaga. Teie vannid on tõeliselt stiilsed, aga on inimesi, kes eelistaksid just tussi. Mida te neile pakute? Tegelikult olen ka ise tussi inimene. Need, kes tahavad endale tussi nurka, siis me pakume tõeliselt välja arendatud laia mõõdustikuga tooteseerijaid. Eriti läheb tänapäeval peale igasugune must profiil, mustad segistid või värvilised segistid. Aga kellel tekis huvi? Siis palun väga, täna on veel aega tulla Baltacus Stendi vaatama ehitusmessil või siis kahe nädala pärast toimuval interjöörimessil.